Horas madihita saluhutna. Di hamu kadamang doho dainang, manang di dia pe hamu maringanan. Tangiang nami, toktok mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion nitu hatta Jesus Kristus. Adorak sota paradi hata nitu hatta, jumulu mahita martangiang. Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ati-ati dohot pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Jesus tuhatai. Amin. Hata nitu hata nagabe jamita di minggu apen na parjulu 27 November 2022 ima nadienet sian buku panurirang Jesaya bidu 10 sada ayat sada rodi ayat 10 dohot topik minggu Raja Nihadamion na naingroi Raja Damai yang akan datang. Ujaha madihita tapai hutihu madibagasan rohat tabi songonoma didok hata nitu hatta. Dungi ruar masada tunas sian tuko nisi isai. Jalamar perbue sada tubis na tubusian uratna. Jadi songgok matuibana to dini Jahoba to dini habisuhod dohot hapistaran. To dini panuturion dohot haguguon. To dini parbinotoan dohot biar maradupo Jahoba. Jala halo mohonon na doha daulaton maradupo debata. Jaladang manguhum ibana marguru tu parnida ni matana. Jaladang manguhum ibana marguru tu nabinege ni pinggolna. Marhiti-hiti hati gorat tahe. Uhumonna akan pugus. Jala marhiti-hiti hasitongan. Pati kosonna uhum tu akan dangol di tanoon. Jala marhiti-hiti batahini pamanganna libason na tanoon. Jala marhiti-hiti todini bibirna bunuonna alak parjahati. Jala hati gorad do hohos ni kutingna, jala habonaron hohos ni akna. Disima maringan gupul di labung ni biru-biru, jala manggopang babia di labung ni habing. Jala tapak do anak ni lubu, babiat dohot pinahan na pinamokmok. Jala danak na mekmet marmahan na sida. Rak majapalma lubu dohot babiat. Jala tapak mudum aka anak nabi. Jala panganon ni singa duhu-duhu songodur biak. Jala poso-poso marmeam-meam di labung ruang ni uluk dari. Jala danak na burasirang susu mangarorohot tanganna turuang ni libe. Tangbe majahati manang mangago na sida disadok duluk habadiauku aigok parbinotuad di Jahoba tanoon sugut songon ay ni laut mangalukupi todolanna. Jadi masama dinasadari uso-uso maakaparbigu di urak ni si Isay na pinatidang bahen partonggol ni akabangso. Jala pangulunan na do hamuliaon. Imahatan itu hatta. Di hamuak kadongan saha porsiaon, hira ganupari dota jaha, jala tabigi di surat kabar, manang di media sosial, nang di media elektronik, taringot tu pengadilan di negara taon. Meragama berita na tabigi, jala na taideh, marpardumuat tu sirupani. Adong dui berita na mencerahkan, alai laus gudang do manang adong dui berita na suram. Juk-juk ma aka berita na tabigi jalan na tatotoni mabaik kita mengelus dada. Membuat kita menarik napas panjang. Dipertontonkan do tuhita rupani aka ketidakadilan dohot kesewenang-wenangan. Contohnya sahalak hakim na tertangkap basah alamat jalo uang suap. Kaum buruh pabrik A misalnya meminta bantuan LBH, lembaga bantuan hukum. Seorang narapidana ternyata terbukti tidak bersalah, padahal ia sudah dihukum 6 tahun penjara. Masyarakat disabi yang tanahnya digusur mendatangi kantor DPRD karena merasa diperlakukan tidak adil. Seorang jaksa kedapatan memeras. Seorang tahanan kaliber kakap sering kelihatan bebas di luar.
Seorang penggugat menembak hakim di ruang sidang. Seorang jaksa menembak mati pembela dan kliennya, lalu menembak mati dirinya sendiri. Seorang anak muda tega membunuh neneknya sendiri. Akagelengna memperkarakan omak nasa diri, natoras nasa diri. Do ragam ni berita na asing dope namar perdumuan tu dunia pengadilan di negara tahun. Tutuna paling viral sahatu tikyon ima kasus sambuat. Sampai do guar sambuon terkenal di Siantero Nusantara. Sipata tak porsiabe gudangan masyarakaton tu penegakan hukumi. Nga pesimis be gudangan ka masyarakaton baka penegak hukum di negara. Kuasa ala dibereng nasida laos akka penegak hukumido na jujut terlibat di akka kasusi. Jadi wajar do molodak porsiabe sebahagian bangsot tahun du penegak hukum di negara. Wafadis negara hukum kita. Tohodo naunggat di arti ni KUHP, kitab undang-undang hukum pidana gabe kasih uang habis perkara. Kamu kamang dohot tamuinang di tonga-tonga ni keprihatinata memereng penegakan hukumi di tonga-tonga ni bangsot taon macedingkam matrupuko jahot tajala rinu ponota. Idaw tado dison parasingan ni penegakan hukum na di Portibion dohot penegakan hukum na binuan ni Raja Dame. Macetakas do didok di bagasa trupukon anggo Raja Dame dang manguhumi ibana merguru tu parnida ni matana. Dang manguhumi ibana merguru tu na binigi ni pinggolna. Tumakas didok di hati Indonesia, ia tidak akan menghakimi dengan sekilas pandang saja atau menjatuhkan keputusan menurut kata orang. Dan juk doha putusan itu ida sojolo takas ditakasi sialana puasa jala alania. Hola sekilas pandang do kait tordidebu uhum rupanya. Kebisipata olo masalah membuat keputusan. Masa mana balik menuntut, dituntut na menuntuti, ima akan nataida di dunia pengadilan na di Portibion, secara khusus di tonga-tonga ni bangsot. Ay holan merguru tu nani ida ni matana do, yuhumiat to. Jadi hanya berdasarkan penglihatan mata saja. Tapi songon natabo to terbatas do parnidaan ni mata tau kan ite. Olo masih patah putusani holan alanin na tunin na holan merguru tu na binigi ni pinggol na. Tapi songon nataboto nuaingon na suarong do si gosip ponon ni halak. Holan na manggosipi nama. Takulan ina nuaing manggosip. Nung adohot aka amat na manggosip. Ang gobinoto na beron manggasipi do nataboto hati. Ang gunwaing manggosip nama. Pola sa peadong acara gosip. Pola dungo hita manugo nai nunga menggosip. Sipata molo suadong gosipi nunga diciptakan asa adong gosip. Asa tenar ibana jala viral. Jadi kita sekarang hidup dalam dunia gosip. Hamakamang dohot tamuina nami, anggo Raja Dame dang manguhumi ibana marguru tu parnida ni matana. Dang manguhumi ibana marguru tu na binigi ni pinggolna. Atok songo dia do ibana manguhumi. Taida madidok di ayat 4, ro di ayat 5. Marhiti-hiti hati gorat tahe uhumon na akan napugus. Jala marhiti-hiti hasit tongan pati kosan na uhum tu akan nadangol di tanoon. Jala marhiti-hiti batahi ni pamangan na libas sonon na tanoon. Jala marhiti-hiti to dini bibirna bunon na halak parjahati. Jala hati gorad do hohos ni gutingna. Jala habonaron hohos ni akna. Sianom magabe taboto bahwa ukuran ni panguhuman ni
Yang pernida dohot perbinekian. Alai hasitongan dohot hati gorat. Molo di hati Indonesia lebih luas didok dengan kejujuran, dengan keadilan, dengan kebenaran dan kesetiaan. Molo odo ukuran ni pengadilan ni, jangan dong be namar nida-nida bohi di si. Jangan dong be sentimen pribadi. Jangan dong be nanidok na subjektif, alai objektif nama ibana manibangi perkarai. Songoni maraja damai manguhumi. Dan juk doa kamang dohot tamuinang urusan pribadi ibahem manibangi perkarui ala suguru hana misalna tu sasahalaki ala lawan politik na misalna dohot akana asing. Alai molo hasitongan dohot hati gorad do ukuran na danga dong bisina pugus namora nadangol dohot akana asing. Dus sudi diuhum na sida hobar tu hasitongan dohot hati gorani. Yang boy maroding-oding sasahalaki di statusna ala namora ibana, ala na pugus ibana, ala na dangol ibana, dohot aka ala na asingi. Na salah tetap salah, na sitong tetap sitong. Ima hasitongan dohot hati goran. Buhado asa bui sokoni. Daide madidok di ayat na perjulu sahatu ayat dulu bagian na perjului. Jadi songgok matuibana todi ni Jehovah, todi ni habisuho dohot hapistaran, todi ni panuturion dohot haguguon, todi ni parbinotoan dohot biar madudupod Jehovah. Jala halomohonon na doha daulaton maradupod debata. Ima didok. Jadi odok kiat suksesna, danga dong na asing. Molotod di ido na menggerakkan mangulahon uhumi, tutu say na hasito nga dohot hati gorad do patupaon ni. Ido mabahir raja dami buhay pa jongjong uhum hasito nga dohot hati gorani. Songgop to dini Jehovah ibana. Na mga lehon habisuhon, apistaran, panuturion, parbinotoan, biar mida Jehovah dohot adaulat. Jadi laos ido tong museda sorna akada ginuhan ni todi say halomuan ni debatado patupaw ni. Dia ada halomuan ni jolma. Dia ada halomuan ni dirina sa diri. Duksongoni atong tercipta ma kedamaian manang hadameo. Amo kamang dohot tamuinang songod dia do nanidok na dame di son. Hadameo nanidok na di si jangan dong be na masiharatan manang na masyalangan balik sa masihargaan nama. Jadi mulunung adame boy na may rakmangan do rakmudo. Di dia adong hadameon isido adong aka na rakmangan do rakmudo. Di muludang rakmudo berupa ni saja bu berarti nasuadong beda medisiate. Molo adong nasorak mga be ba naung magodo dami siyan. Dang masabi di si na marbaday manang na marsalisi. Amo kamang dohot tamuinang di dia hiabuy tayi rak mangan manang rak majapal manang rak mudum lubu dohot babiyat. Gopul rap dohot biru-biru. Manggopang babiyat di labung ni hambing. Jala tapak anak ni lubu babia doh pinahan na pinamokmok jala danan ame marmahan na sida danak poso-poso marmiami di labung ni ruang ni ulo dari di dia masa adok taboto danak na baru sorang mga rorohot tangan na ruang ni libe sarang ular beludak sagaru si Panji pawag ulari ang mampu songoni alai diinganan na dami sudah nai boy do terjadi. Warna penadameati. Danga dong be na saling memakan. Imanuaing suasana na binuan ni Raja Damai. Yang tadinya saling memakan. Masyonggopan. Buirak mudum. Buirak mang. Buirak majap.
Oma nanaing buanun ni Raja Damai. Atong dajak ko may bana asa jupang akahatigoran asit togan dohot hadameon di tonga-tonga ni hita. Amen martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan dihatam no kubigi hami. Pasu-pasu may jalalopok kon tubagasan rohan ami bi. Asa diperbihok katami perbuin na dingkan perbuin na tonggi. Ibagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amen.